Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan banyaknya bangunan di Banjarmasin nang fungsinya disalahgunakan wan kada sesuai peruntukannya menjadi perhatian dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Kecamatan wan kelurahan pun diminta proaktif untuk melakukan pengawasan pada bangunan yang berada di wilayahnya untuk meminimalisir pelanggaran wan kekumuhan. Banyaknya bangunan di Banjarmasin nang fungsinya disalahgunakan wan kada sesuai peruntukannya menjadi perhatian dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Kecamatan wan kelurahan pun diminta proaktif untuk melakukan pengawasan pada bangunan nang berada di wilayahnya. Tujuannya untuk meminimalisir pelanggaran wan kekumuhan serta memaksimalkan pengawasan, karena pengawasan kada menjadi tugas anggota dewan melainkan miliknya instansi terkait. Demikian dipadahkan anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 7 Mei 2024. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, beberapa kasus pelanggaran bangunan masih banyak terjadi, mulai dari melanggar sempadan jalan, alih fungsi wan sistem uruk, bahkan ada nang membangun bangunan tanpa mengantongi surat izin mendirikan bangunan. Pengawasan terhadap bangunan tersebut, ujar Muhammad Isnaini, adalah peran serta pihak kecamatan wan kelurahan, bahkan bila perlu langsung dilakukan penindakan. Muhammad Isnaini menyatakan, pemerintah kota sudah memiliki tim pengawas dan pemantau pembangunan, namun kinerjanya masih belum maksimal, sehingga masih banyak didapati pelanggaran, di antaranya alih fungsi bangunan rumah menjadi tempat kos atau ruko menjadi gudang, wan jalan umum dijadikan gasan pasar atau bajualan. Dari segi aturan itu harus ada penegakan lah. Apalagi sekarang kalau kita membuat satu bangunan itu izinnya sampai ke Jakarta. Jadi harus ada izin dari Jakarta yang baru itu bisa ada keluar rekomendasi tentang persetujuan apa, persetujuan bangunan PPG lah. Muhammad Isnaini meminta pihak kecamatan nang mempunyai peranan penting meminimalisir pelanggaran bangunan untuk melakukan tindakan, karena berhadapan langsung dengan warga wan mengetahui kondisi di lapangan.